Jangan lupa subscribe channel Faqih teman-teman. Teman-teman, Faqih punya mainan burung nih, bagus banget nih, indah, warna merah lagi. Ayo kita terbangin. Caranya diputar-putar teman-teman, tapi yang banyak ya. Konyol. Terbang. Teman, ini bisa berputar, karet ini berputar kayak tugas. Nah, ayo kita terbang lagi. Dua, tiga. Wow. Sini lagi ya. Burungnya jadi teman-teman, jangan lupa subscribe channel